Chia ramnaobing, ayarli pamda khalei kayākhanala, ram hiwui luito phanit hiwui vang mathān tutup eina ungmiserda khalei, kala phanit hi machukshoklāk eina mayonkhavai, nathum saikorana rāzangkhami saikorawui vang ningshi. Ber ithumnao saikoranala aja ithumwui luito phanit hili, ishāwo ishāyina haimi kahaiya phanitwui ngachaili hakmeikap kaja luito khamataiya Tangkhul mangna maningla, Naganao katongana mayonda khalei luito phanit, luita phanit hi, hi ithumwui ngashanna, hi ithumwui culture na, hina ithumwui identity na jihaoda, phanit hi ram mangli khamayon maningla, Dubai li khaleibingla pai, foreign li khaleibing Tangkhulnao Naganaobingla pai, Bombay li, Delhi li, Bangalore li, state kachivali khaleiya Naganao Tangkhulnaona aja ithumwui luito phanit hi mayonserda khaleina. Khiwui vang khala jiakha hi ithum Nagawui identity na. Hi imawui identity sāhaoda hi saikorana khayāshida mayonda khaleina. Chiwui vang rāzangkahaiya penaobing saikoranala ithumwui identity hi mashimānkhavai khayākashi chi kamei maman matāla, ithumwui awo ayibinga phanit hi saklāk eina khuilaga mayonsā papamei. Chiwui vang eina ithum khanuithotbingnala phanit hi khayākakhavai, ithum chuikā mamānkhavai, ithumwui identity mashimānkhavai sāngasakngailāka kaji hila hāngngai. Theimachi, paimachi, khayao hi achālakhawui atamliya awungana paimachi, theimachi, māmachi mayaomiranglakha khipākhana theimachi, paimachi, māmachi mayaopaimana. Saklāk eina khuipapamei, saklāk eina amewali phuiphayālaga, zingkum akhawui heiwun samphangkhavai jihaoda saklāk eina amewali khorumlaga, phuiphayālaga, saklāk eina khuida mayon kasā awo ayiwui mashanlāka, phanitlāka. Awungana mayaosangmiranglakha khipākhana zingkum masāshimānmikhavai kaida, kaishida kasāla maleilākmana. Kha aja ithumva awo ayina sāchithei kahaiya ngashan chi, theimachi, paimachi, khana yaosangra jilala, awungana yaomira jilala, yaoserhaira, yaoserra kahaina. Church na, Vareshina theimachi, paimachi, māmachi yaokhavai fasting sāra jiakha, kachungana fasting la masāmana. Ithumwui shitkasang eina, achā awo ayiwui shitkasang ngatei hāngngaira. Varivarāwui khonshat samphangda ithum hāngngaroka, zingkum hiya shihaira, theimachi, paimachi yaosanglala heiwun mungmana da ithum tarākha bichar sāngaroka. Kha ina nathumli hāngkahai, Paulna kahāng, ina lingsangna, Apollosna tara chaikhamiyana. Tara chaikhami chila, lingkasanga chila, hikha maningmana. Kha lingsang kahai athā chi kharshok khangasaka, Vare china khamataiyana da kharinga Bible li Paulna kahāng tui chi. Yaokasang chinala khamatai maningmana, tara chaikhami chinala khamatai maningmana. Kha kharshok khangasaka Varivarā china khamataiyana da Paulna Corinthnaobingli kahāng chithāda, leikashiya ramnaobing, ithumna ava, ithumwui awo ayina yaosang kahai, yaosang kasā, theimachi, paimachi, māmachi, amachuk sāda ini parikarna yaosangra. Kha yaokasang china, lingkasang china, khamataiya maningla, Paulna kahāng thāda, kharshok khangasaka china khamataiyana da kahāng chi ithum phaningung ngasakngai. Micaiah marānna, marānli Varivarāna kahāng, athumwui mibing chili Varivarāna kahāng, nana yaora, kha mahatkhuimara. Varivarana Israelnaobingli kahāng, nathumna iwui kahāng nganāda, iwui ningkhamila mayonakha, nathumli atam chālāk eina kazingrot tāmira. Nathumna yaokasang saikora kharkharshokta kapanga thā samphangra kaji hi Israelnaobingli Varivarana hāngkahai tuilāka. Chiwui vang eina zingkum hi Varivarawui sokhami samphangkhavai, yaokasang chinala khamataiya maningma, tara chaikhami chinala khamataiya maningmana, kha kharshok khangasaka Varivara chili khamataiyana kaji penaobing saikoranala zingkum hiwui vang Varivarali chikatta phanit hi mayonkhavai saikora rāzangkahaiya saikoralila Varivarawui sokhami ngasāranu. Ara ini preikarna theimachi mamachi hi yaosangkhavai sāhaora, mayaosangranglakha ithum shikha Varivarali seihā sāsa. Sokhami makhavāta Varivara, pe mito phanit, theimachi, paimachi, mamachi lingsangkhavaiwui amachuk sāda, ishāwo ishāyi ngarābingna sārākahaiya hakmeikap kaja phanit rāshunghaoda, zimiksho hi ithumwui chief guest na khamong shokhami, philan khangkha khami eina ngasoda, ram kachungkhawui wungnao wungva zangda, Varivara zingkum hiwui heiwun ungkhavai, pe wungnao kala wungva inina theimachi paimachi hi Varivara nawui mangāli yaosangmikida lei. Prohona somida kharshok ngasakta kapanga thā kazipkhuiser khavai, penao saikorawui tungli Varivara nana somilu. Saikorali phasā khamathāla mida, nana sokhamiya zingkum shimkhur kachivanala samphangranu kaji hi Varivara narao preikarna athā hi mayaosangranglakha, Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Iram awungana, kala hi iramwui queen na. Kachikathāna yangngaiakha yangpaira hi. Step by step. Pewui awunga ko hi. Kala hi pewui queen lāk ko. Leishi yangsotnaobing, nathumna lam mathālāk eina yangpaira hi. Anina athei ringsangda khaleina, anina yaosangda khaleina. Kala hi ithum chungana thāda khayākashi eina mathālāk eina yangmisersa va hi. Hi ithumwui Tangkhulwui identity akhana. Ruira phanit hi saklāk eina khuina hi. Tangkhul kala hi Nagawui identity akhana hi. Aja yangzakzaklu chi. Mathālāk eina sāmira. Ithumwui awunga kala awungvali ningshilāk haira. Program liva theimachi khayao china kha, program committee na sāpaida leiakhava, zingkumva theimachi, chimang machila, tui machila katapsang mihaolu. Tui machi kala theimachi khayaoda kasangmilu, ningshilākra. Ithumwui awunga eina awungvana theimachi khayao khuikāmingai chiwui vang ningshilāk kachang haira. Varena somida kala khameiya zingkum sāser khavai sāsa. Ara ithumna pheichak folk dance hi BYO wui eina khayang samphangra. Now we have a folk dance which will be displayed by BYO. Atam khuimiranu. Pele leida leiya, Yangkhok, Yangkhok ngalāva, tinina, rānkahai pheichak chi china. Ara laa hi kathākhala jiakhava, kachangkhatva, laawui meaning nava, chuimeisa kajina yang. Ara laa hi nemmeisa da shokhaora iramwui ye. Laa ha, hi iramna sāchingkha ithum, yaron ngalābingna sāchingkahai laana, leishinaida, akhashida, chorus akha, verse akhada sāmiphai ningda lei. Chuimeisa, chuimeisa, ko. Semmi haya chupeida. Mateomei mangasanmeila ngarinmi atona. Ngahānshap ngasungshap okthot maikhaya. Chuimeisa manglārin, O pingmeilo, O tamrin. Haimisa kaphā ngashan maikhaya yur khangachān yur. Mathum haipai kaphung tonwui tolanshin. Kazemkhuisa awo ayi phungphāmi kahai. Semkhuilāksa O Shivamnara ihao ayoram. Oh he, oh he, oh he. Cho, mahaimilo. Ningshire, be value se, shokrāda khalei generation wui vang ithumnala tamchitheimilāksa kaji hi hāngngailei. Two dignitaries are present in our Pei Luito 2025. Indeed, we all are pleased to have in this very manner. Now, for the short speech, I give the time to Riamei Changmei, SDC Pei Sub-Block, after which the chief guest will follow.